Mie es daut soo interessaunt, wan wie Gott siene Leew studieren. Woo Gott Leew es un woo väl Leew hee to ons haft un woo de Fient doa nich mol jäajen kaun. De Fient, dee es aul daut Beese, dee es de Hauss, dee es de Selfstsichtichkjeit, dee es aul daut aundre. Un latste Wäakj räd ekj von woo Jesus romjinkj un woo wie derch de Evangeliums Gott siene Leew seenen kjennen. En Matäus Kapitel 8, Varsch 28 bat 34 hab wie de Jeschicht von woo Jesus wia äwa Mäa jefoaren un haud aul väl Leew bewäsen. Un dan sent doa een poa interessaunte Dinja, waut ekj doa well rutwiesen. Hee es äwa Mäa jefoaren, jeit opp een Stekj, wua kjeen Mensch sikj woagt to gonen. Daut sajcht, doa wieren twee Mana, waut soo met beese Jeista besäten wieren, daut see kunnen dee binjen met Kjäden un dee reeten dee bloos twei. Un doa wuag sikj kjeen Mensch mea to gonen. Dee hauden de gaunze Jäajent doa aun, doa kunn kjeen Mensch dän Stich mea gonen, wäajen see wudden de Menschen verieten un waut emma. Aulemol sea beese Jeista wieren daut. Jesus, dee fercht sikj nuscht, wäajen hee de velje Leew Gottes haft. Wie ekj aul een Stoot trigj mol räd ekj von, daut de velje Leew, dee drift aulem Fercht wajch, waut et en, oh, ekj hab vejäten, oba ekj jleew, daut es en Timotäus sajcht, daut de velje Leew, dee drift aulem Fercht wajch, doa es kjeen Fercht. Wäajen nuscht kaun jäajen Leew. Doa kaun nuscht jäajen Leew. Un Gott selfst jinkj hia opp de Ieed. Un doa hab wie soon kloaret Bilt, daut nich mol de Diewels kunnen jäajen Leew. Aus Jesus doa jinkj un dise Mana et sach, enne Städ daut see doa han randen un am verieten deeden, soo aus de aundre Menschen deeden, un am doot moaken, roopten see am entjäajen. Un see wisten fuaz, daut see hauden nu vespält. De Diewels wisten rein fuaz, see fruagen nich mol, om doa bennen to bliewen. See säden bloos: "Du best ver onse Tiet häajekomen." Un see wisten fuaz, see wudden rut motten. Soone groote Leew haft Gott to Menschen, daut mau rajcht soone Menschen, waut gaunz met dän Diewel besäten sent, wan dee de woare Leew Gottes feelen, waut Gott ons beroopen haft, daut dee goanich jäajen kjennen, daut dee haft kjeen Jäajenstaunt, dee kjennen veleicht noch een bät jäajen aun räden, oba daut diat nich sea lang, bat de beese Jeista doa rut foaren. Un väl Menschen, dee sajen: "Well, ekj well nich met Leew schaufen, wäajen ekj grul mie von beese Jeista." Na, dan hast du nich de Leew, wäajen wan wie ieescht kjennen met de Leew Gottes schaufen, doa kaun kjeen beesa Jeist jäajen de Leew. Doa es nuscht Beeset, waut doa jäajen kaun. Wie brucken kjeene Fercht haben. De volkomne Leew drift aule Fercht ut. Un daut es mie soo interessaunt, wan eena de Leew Gottes studieren deit derch de Evangeliumsbieekja, woo Jesus ons jewäsen haft, woo wie met Leew schaufen sellen, daut de beese Jeista kjeenmol nich jäajen aun sent jewast un haben perooft, Jesus to vekjielen ooda waut. Wäajen doa soone kloare Leewgrenz wia, dee kunnen nich doa jäajen. Un soo es daut vondoag dän Dach noch. Werkjliche Leew, doa jeit nich jäajen to schaufen. Daut sent bloos derch de Evangeliums finj wie wada un wada, daut de Farisäa un Zelna, waut de Kjoakjenleida, de heilichste Menschen to dee Tiet wieren, waut doa jleewden, met äa wia doa waut, doa räd Jesus sea hunjsch jäajen, fleekjt dee ut met de oajchste Fleekjwieed, waut see to dee Tiet brucken kunnen, nand dee Schlangen, nand dee Diewels, nand dee Diewelskjinja un aul soo waut. Dee fleekjt dee ut, soo sea aus hee kunn. Wäajen dee wullen nuscht von de Leew. See wullen met de weltliche Wajch oabeiden. See wullen met een Jesaz de Menschen sajen: "Dit kaust du doonen, daut kaust du nich doonen." Oba wäa emma doa wull un wäa emma doa wellich wia, siene Leew met auntonämen, daut wia maunchmol soo, daut hee drekjt road es, om daut jaumad äwa Menschen. Soone Leew haud hee to Menschen. Un dee Leew, Doa haft hee mie un die toojewält, waut siene Kjinja sent, om dee Leew wieda droagen. Daut es oba een groota Vetruen, waut Gott ons jejäft haft, daut hee ons jewält haft, om dee Leew wieda droagen. Oba daut es emma wada interessaunt, waut fa eene groote Leew Gott haft un woo dee Leew schaufen deit.